and the intentions of all here present at this novena, we earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the brokenhearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from your Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the Home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves his church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish their children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our own home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, Holy Virgin conceived without sin, our Mother of Perpetual Help, we sinners call to you, that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men. Loving Mother, help us. That we may be more and more like our divine Lord as you were. Loving Mother, help us. That we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus. Loving Mother, help us. That we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin. Loving Mother, help us. That we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance. Loving Mother, help us. That we may be aware of God speaking to us in the events of daily life. Loving Mother, help us. That we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation. Loving Mother, help us. That we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist. Loving Mother, help us. That we may grow in love of Christ and neighbor by frequent communion. Loving Mother, help us. That we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit. Loving Mother, help us. That we may strive to be true Christians by our loving concerns for others. Loving Mother, help us. That we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously. Loving Mother, help us. That we may forgive from our heart those who have wronged us. Loving Mother, help us. That we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others. Loving Mother, help us. That we may work for the just distribution of this world's goods. Loving Mother, help us. That we may share our talents with others for the good of the community. Loving Mother, help us. That we may accept our responsibility in the community of spirit, in a spirit of genuine service. Loving Mother, help us. That the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo XIV, the bishops and the clergy. Loving Mother, help us. That we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations. Loving Mother, help us. That we may bring the knowledge of and love of Christ to those who do not know him. Loving Mother, help us. That we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements. Loving Mother, help us. That we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father. Loving Mother, help us. That we may die at peace with Christ and our fellow men. Loving Mother, help us. That we may be comforted at the death of our dear ones by the hope of the risen Lord. Loving Mother, help us. To pray that our departed brothers and sisters,
quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. All, Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Mother of Christ, Mother of Christ, what shall I ask of thee? I do not sigh for the wealth of earth, for the joys that fade and flee, but Mother of Christ, Mother of Christ, is the I long to see. The bliss untold is your arms enfold, the treasure upon your knee. Mother of Christ, Mother of Christ, I toss on stormy sea. Oh, lift your child as a beacon light to the port where I fain would be. And Mother of Christ, Mother of Christ, this do I ask of thee. When the voyage is o'er and I stand on the shore and show him at last to me. Please kneel. Thanksgiving prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be truly grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love, to save us in all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you called blessed. Help them to understand
that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatian mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamipi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamipi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamipi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamipi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyang mga minasunod. Thanksgiving in honor of Saint Joseph, ni Rosie Asopardo Cantara and family. Thanksgiving ni Rosario Gonzalez for birthday intention of Jessa Quinto, Nina Mark Christian and Jessa Quinto. Pasasalamat man kan sarong anonymous, asin Lauta family. Special intention for good spiritual, physical health, and safety of family ni Rosie Asopardo Cantara and family. For guidance for board exam ni Daphne Valenzuela. For Cheska's guidance during the board exam ni Joel Tonga and family. For guidance and to pass the psychometrician board exam of Maria Isabel Maralit. For guidance to pass the psychometrician board exam ni Jamaica Chris Bautista. For guidance to pass the psychometrician board exam ni Kathleen May Francisco. For successful August 2026 board licensure examination for psychologist and psychometrician ni Joseph Gabriel de Vera. For birthday blessing for Edna and Mike ni Jenny. For blessing for UST Legazpi Psychology students who will take the psychometrician licensure exam ni Sir Vince. For safe travel of Regine Matusalem, kan Matusalem family. Para sa kapaingaloan ka mga minasunod na kalag, Froilan ni Rosie Asopardo Cantara and family, Bobby kan Ubusan family, Eduardo kan Mendoza family, Maria Luz kan SAA batch 79 to 75 to 79. Para kina Karina Elmar Charvin kan Diskaya family, Jose ni Nilfali and family, Jesus Jacken asin sa gabos na kalag ni Rafaelita Hau and family. Imelda kan Orpiada family, Melvin ni Jose and Evelyn Diaz, Maria Lerma kang Aicocho family. Para sa gabos na kalag sa purgatorio ni Madonna Magdaraog. Para kina Rosa asin Nicolas kan Lauta family. Para kay Tetchi ni Arl. Sonia Cancalios family, Nelson ni Irma Lee, Emmanuel ni na Lorna asin Ryan and family, Julianito ni Janet P. de la Cruz and family.
for the death anniversary of John ni Marlene Manabes, Gloria ni Nadali Asin Michael Lozano, Bienvenido, Natalia, Gregorio, Rita asin sa gabos na kalag ni Mirna Almonte, para sa gabos na kalag ni Zarina, para kay Hermina ni Carlo Madre and family. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos at sinawiton niya to ang awit sa pagpoon. Magawid sa kagurangan, kita sa siyang banal. Pinako'y manibanal. Tipon langit sa Rome, sa Diyos na sa tokag tubong. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka na pa, kadaki asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong spiritu. Aldaw na Miyerkules, enot sa gabos, kita nagkakatiripon bilang sarong familia sa pag-ondra, paghagad katabang asin intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, si Nuestra Señora Nindanay na pagtabang. Siring man sa aldaw na ini, pet sa 19, kaining bulan na Agosto, ginikinomdom niya to ang duwang memorial San Juan Eudes, sarong padi, sini San Ezekiel Moreno, sarong Agustinian na misyonero na nakaabot po digdi sa Pilipinas, inordinan digdi sa tuyang nasyon. Midbid siya sa bilang patron kay itong mga cancer patients. Kaya arumdumon niya ito sa special na pagi itong mga tugang ta, lalong-lalo na itong nag-aatubang sa anuman na klaseng kanser sa saindang buhay. Ngunyan, sa tuya pong midbidon, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ta ininintawad sa mahal na Diyos, ang aning magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, ta nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan. Pakapatawada, an sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkor. Amen. Mamipi kita. O Diyos na makakamhan na sindanay na buhay, na sa pag-ako mo kisan Ezekiel Moreno sa Kamurawayan, pinapaggaya-gaya mo ining banal na aldaw. Warasan namimibi kami na sa mong tungkusan ang pagtubod na daing pagal niyang hinulit, asinini sa mong isabuhay aru-aldaw. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen.
Himateon yato an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro ni Propeta Ezekiel. Ang tataramon nin kagurangnan o minabot sako, aki nin tawo, maghula ka tumang sa mga pastor nin Israel, maghula ka nin siring. Ini ang sabi nin Diyos na kagurangnan, herakman sa indo mga pastor nin Israel, na nagpapasabsab sa sainduman sana, bako daw ang mga karnero ang dapat pasabsabon, nakikinabang kamo kan gatas, ginugubing nindo ang balukag kan mga karnero, kinakarni nindo ang mga matataba, alagad day nindo pinag-ataman ang mga karnero, day nindo pinakusog ang mga maluya, dai binulong an may helang, dai inataman an nabarian nin tabay, dai nindo pinabalik an mga nalagalag, dai hinanap an mga nawara. An ginibulugod nindo sinakop nindo sinda sa kusog asin pasakit, kaya sinda nagkawararak, tadai ni nagaataman, nagin kakanon nin mga mabangis na hayop. Ang sakuyang mga karnero nalalagalag sa mga kabukidan, asin kabubuldan. Nagkawararak sa bilog na daga. Dai ni nagahanap sa inda, dai ni nagmamakulog. Kaya ngani mga pastor, danguganin do ang tataramonin kagurangnan, siring na ako buhay, olay ning Diyos na kagurangnan, huli taan sa kong mga karnero, nagin kakanon nin mga mabangis na hayop, tadainin para ataman, asin huli taan sa kong mga pastor, dai naghanap kan sa kong karnero, kundi nagpasabsab sa indaman sana, bakong sa sakong mga karnero, huli kaini mga pastor, hinanyuga ang tataramo nin kagurangnan. Uya ang sabi nin kagurangnan, ako tumang sa mga pastor, asin sisingilon ko sa saindang kamot, ang sakuyang mga karnero. Papahaliun ko sinda sa pag-ataman kan sakong mga karnero. Tanganing dai na sinda magpasabsab sa saindaman sana. Ililigtas ko ang sakong mga karnero sa saindang nguso, nganing dai namagin kakano ninda. Huli ta iyo ini ang sabi nin Diyos na kagurangnan, ako mismo ang mahanap asin maataman kan sakong mga karnero. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kagurangnan sakong pastor, dainin anuman na magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anuman na magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anuman na magkukulang sako. Dinadara niya ako sa mga berdeng sabsaban, sa tampi nin mga tubig na malinaw, pinapakusog niya ang sakuyang kalag. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anuman na magkukulang sako. Dinadara niya ako sa dalanin katanosan, huli kan sa iyang ngaran. Maglakaw man ako sa anino nin kagadanan, day ako nin matatakutan, huli ta ika uyas ako, an sa imong badas asin sugkod, nagtataos ako nin kaisugan. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anuman na magkukulang sako. Sarong lamesa inandam mo para sako, sa atubang nin sakuyang mga kaiwal, linahidan mo nin lana ang sakuyang payo, ang sakong kaugmahan nagsusupay. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anuman na magkukulang sako. Karahayan asin pagkaugay, iwinaras mo sako, sa gabos na aldaw nin sakong pagkabuhay, mag-eerok ako sa harong nin kagurangnan, sa panahon na daing kasagkoran. An kagurangnan sa kong pastor, dainin anuman na magkukulang sako.
An pagukyaw kan banal na ebanghelyo. Iwan mo, O Diyos ng kalangkunan ko, sa mga kataramon. Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong agrokyaw kan spirito. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Inusip ni Jesus sa iyang mga disipulos, ining parabola. Ang kahadayaan ni langit kabaing sa sarong kagsadiri, na pagkaagang amay nagluwas sa paghanap nin mga matatandanan na trabahador sa iyang ubasan. Pakapag-urulay dapit sa kinaugalian na tandan, pinaduman niya sinda sa ubasan. Nagluwas giraray pag alas 9 nin aga, asin nahiling ang daing gibong nagtitirindog sa plaza. Sinabihan sinda, paduman man kamo sa ubasan, asin tatandanan ko kamo, nin maninigo. Nagduruman sinda, giraray nagluwas pagkaudto, asin pagkahapon. Iyuman giraray ang ginibo niya. Nagluwas kan masulnop na naldaw, asin nakakuapanin mga daing gibo na sinabihan, tanaw tayaon kamo digdi, daing gibo sa bilog mo na maghapon. Nagsirimbag, huli tamayo ang mayo ni nagulay sa muya. Nagsabi sa inda, paduman man kamo sa ubasan. Kan panggina, ang kagsadiri kan ubasan nagsabi sa tumatawo, apudan ang mga nagpapatandan, asin tandanan mo sinda. Puunon sa mga nahuri, asin tapuson sa mga nainot. Pagdulo kan mga nag-abot na hapon na, lambang saro nag-ako kan bilog na tandan. Ang mga nainot naghuna na sinda tatandananin urog. Alagad ang tandan na inako ninda gabos pareho man sana. Mantang inaako, nagprotesta sa kagsadiri. Ining mga nahuri nagtrabaho sa rosa ng oras. Asin tinandanan mong pareho sa mo na nagdios kan gabat. Asin init kan aldaw. Nagsimbag sa saro sa inda katuod. Dai ako nagibonin sala sa imo. Bakong nag-uyon ka sa kuya dapit sa tandan? Akoan sa imong tandan asin lakaw na. Buot kong tawan ining nahuri na pareho kan itinao ko sa imo. Tadaw tadai ako makakapagbuot kan gusto kong gibuhon. Maraotan sa imong paghiling, pulita ako marahayon. Kaya ang mga nahuri maiinot. Asinan mga nainot, mahuhuri. Mga tugang marahay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning. Yan, 7:02. Yan. May mga maralaog pa sa opisina. Kaya nagpreparar ko ta akong tulong punto nin paghurup-hurup. I-shortcut ko duwa na sana at siya na hapon na susaro. Magayon nining parabola na nadangog ta duta na marahi sa buhay ta. Istorya ini kan mga trabahador na they were hired at a different time. May agang amay, may alas 9, may udto, may hapon, may sulnop ng aldaw, may banggi. Pero at the end of the day, they received the same amount kan sweldo. Kaya naturalmente, nagreklamo sa mga nainot. Kasuba ko nga ngayon, naghidali kaming maglaog, tanganing maka-time in. Maski dahi patapos sumisa sa St. Jude, tahalawig sa sermon kampadi, naghali na ako. Samantalang ining kaopisina ko, alas 10 na nag-abot, pero pagkatapos kan bulan, pararehas ang naresibiming sweldo. Ako perming amay, sinta perming late, pero parehas sa sweldo. Gani, natural man ining pagmate na insarong tawo. Kaya, kwenestionin da sukag sa diri, kan ubasan, ngata man. Ngata, taparareho sa naan sa muyang na resibi. And magayunan susimbag kan kag sa diri kan ubasan. Sabi niya, ngata, dai ko pwedeng gibuhon. Na ako maging marahayon, pinag-question mo,
ang sa kuyang pagiging generous sa mga taong ini. Nag-uyon ka baga, pagpuon pa sana, kung pira ang sweldo o sahod da sa imo kaakuon. O ako ang kagsaliri kanubasan, gusto kong tawan ining mga natarde o naho dyan na uminabot nin parehas na amount. So dai ko daw iyan pwede gibuhon. So enot na magayon na punto digdi na sa tuyang paghurup-hurupan. Iyo po ining manunungod sa comparison. Pagtigpo ng tadaang ikumpara ang sa tuyang sa diri sa iba, that's the time na namamati da, dagari baga, mas takulso. Inako kan ibang bendisyon, hali sa Diyos, kaysa sa kuya. Dati, apresyado mo na may marahay na magayon na harong, pero kang nahiling mo sa Facebook, so nag-post na kaklase mo na mas dakula su harong niya. So tipong harong ni Vice, ganda, na 34 million pesos ang worth. Igpapabakal na po, baka may gustong bumakal sa Indo. Yaon sa Visayas Avenue sa Quezon City. Nahiling ko lang sa TV. So, bigla kang nagsabi, ata siya mas mayaman kaysa sa ko. Tranquilo na ko ta, so pagmati mo, taigwa kanin pamilya, may mga aki. Pero kang nahiling mo, so sa imong neighbor na mas naging successful sa mga aki, ninda, nagpuon ka na naman mag-self-pity. Minsan siring baga po kita kaiyan, many of our unhappiness comes from comparison. Maski baga sa simbahan. Kaya dagito na ko pag nadadangog ko ini, pag nagbabalyo akong parokya, may ma-introduce na sa imo dyan. Ako ngaya, Padre, gurango na ako digdi. Haluyo na ngaya ako digdi. Gari bagadain mo na siya pwede halion. So, gari paggurang na, ay, ako na ang pinakabanal digdi sa parokya. Gari, arog ka ng impresyon ng tigtatao sa kuya. Haloy na akong naglilingkod digdi, may masabi sa imo, nga takba ko ako ang PPC President. Natatas siya, minapuon pa sa nangani ngaya iya. Yan, ko, nagpupuon kitang magkumpara. Yan, maski sa anong ministry, arog kayanan sa tong namamatian. Digdi sa istorya, sa parabola, the workers were not unhappy because the landowner was unfair to them. Ano sa source kan sa ilang unhappiness? They became unhappy when they started looking at what the others received. Yan. Namundo sinda. Kang nahiling ninda na, uy, pararehasa na, so sa muyang naresibi, samantalang kami kasubago pa nagpuon na magtrabaho. Kaya, mga tugang, enot na magayon na paghurup-hurupan tadigdi, let us never allow somebody else blessing to make you forget your own. Pag nahiling mo sa blessing kang iba, tayo mo paglingawan na ikasirig sa inda, nag-ako man, nin grasya, nin blessing, hali sa satuyang kagurangan. Pangduwa, gusto pa po nindo, siya ang malilate na, pwede na po kamo mag-uli. Pangduwa, let us always make room for those who come late. Yan. So, ibang mga trabahador, nag-abot, halos banggi na, tapos na nga ni po sa trabaho, pero so landowner, so kag sa diri kalubasan, pigpalaog pa sinda, tig-welcome pa po sinda. This tells us something beautiful about our God. Para sa Diyos, it's never too late para sa lambang saro sa tuya na magbalik sa iya. Baka for 20 years, dahil ka ng surusimba, harayoon ka sa mahal na Diyos. Baka dahil kan sa imong pagkakasala, nadisganar ka ng magpuon giraray sa imong buhay. Baka ngunyan mo sa nanadiskubre na dapat ka palan magrani sa iya sa tahaw kan mga kadipisilan asin bagyo sa buhay mo. Sometimes those of us who have been in the church for a long time can behave as if the church belongs to us.
Dahil ka ngaya pwede digdi, dahil ka welcome digdi. Dahil ka ngaya para kasala. Ika ngaya may sambay, dahil ka welcome digdi. Ang Diyos, padagos kitang tinatawanin tsansa na makabalik sa iya. We are reminded today na ang ubasan kan mahal na Diyos para sa gabos. Taan simbahan is not a club for those who arrive first. It is a home with an open door for those who still want to come in. So let us be a welcoming community. Lalong-lalo na sa panahon na ini kan hubileo, kan sa tuya pong diocese, saro kan invitation sa tuya is to become a synodal church, a welcoming church for sinners, for the poor, para sa gabos. Gabos kita iniimbitaran na maglakbay, maglakaw, nasarabay. Tagabos kita, sabi nga ni kan tema kan sa tuyang Diamond Jubilee, ano po ito? Biniyayaan, inaantabayan, asin sinusugo. Otherwise, if we fail to do that, bako kitang synodal church, kundi kinudal na simbahan. With all defenses and walls, tanganing aniba, day makalaog. So yan ang hagadon tang grasya, asin hagadon taan pamibi ni San Ezekiel Moreno na ang memorial sa tuya pong ginigiromdom sa aldaw na ini. Amen? Sa ngaran ka na maaki sa Espiritu Santo. Amen. Magpabibi kamo mga tugang tanganingan sako, asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on malugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal. Kagurang nan nagngangayo-ngayo kami sa imo na sa pagrumdomik isan Ezekiel, na bendisyonan mo ining mga balaog na sa mong dinudulot, na sa paghirasmi sa kakano na ini, makaligtas kami sa gabos na kasalan, asin mapano ni Diyos noon na kaugmahan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong Taasan mga espiritu. puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ulita sa fiesta ni San Ezekiel Moreno, pinapaugma mong gayuan sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalmingan in maki Diyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramo na hinaharumbay, asin inaantabayan, kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya, kay ba, kan gabos na santos sa sin angeles sa kalangitan, sarabay kaming minasabi. Banal, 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 banal ang ang kagurangnan. Diyos Diyos ni ni mga hukbo, ang langit at sinaga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palada ng minariti sa ngaran kan kagurangnan.
pasana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugapos asin magkakan ka ini, tailian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sisagiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabuas asin mag-inom kaini. Taini ang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, inayan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero, siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinan gabos na mga gadan, dangan ako sindang sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaintupa na kapagayagaya sa ibo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. O yan, mamibi po kita kan Ama niya mo. Ama niya mo, Niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daganing siling sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw itao mo sa muyang unyan, asin patawadan mo kami sa mong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraon. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, baging danay natalingkas sa kasalan na sinmandigtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siriman ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong spiritu. sa tuya mo niya na ihiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero Cordero. kan Diyos na napapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na napapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na napapara kan mga kasaalan kan kinaban,
Tauwi kami ning katuninongan. Mga tugang uyaan kordero kan Dios, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, baka ako maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ingawan sa pagsunod sa linakawan, pakusuga sa kayahan, mautok ka sa imong kabutan, dawaan ka bos mawara, dawaan ka bos magpahaya, sa hurong na mahalaga, ka mapasakuya. Palan kagurangnan ay makakahipno, kapalan kagurangnan ay makakapano, panughang paman. mamibi kita. O Diyos na kagurangnan, tuguti ang sakramento na sa mong inako na pabasugon kami sa pagtubod na hinaharubay kan mga apostoles sa saindang paghulit asin matimaan na inataman ni San Ezekiel. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa saindo kapos. See you tomorrow. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong spirit. Bendisyonan lugod kita gabos ket Dios na mamumuton na sinmaherakon. Anama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Hail Mary.
full of grace. The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour